Selamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Angleder jekh berš hinum le ki Jemen ki medresa. Odote arakhlum jekhe Kinese. Kinezi, kova i tano alimi, baro alimi. Odote sikavela e studenten fikh, akida. Me akale Kineze pučhlum le: Sar ulan tu muslimani? Soj o sebepi tu so ulan muslimani? Vallahi, keda me šunđum olesiri historija, sar ov ulo muslimani, vallahi, andre ko kalbi khuđa mange odova me so šunđum. Pa inšallah, tumenge da ko kalbi akava ka khuvel, hem tumaro imani inšallah ka bajrarel. Pučhlum e Kineze: Mašallah, hinan muftija, baro alimi. Ali man interesinela man, sar tu khuđan ko islam? Ov odgovorinđa mange ađahar: Alum ki Jemen. Tatipa phirava. Alum ki Jemen samo ki poseta. Phirindoj, perađum miri tašnja e parengi. A me ništo na primetinđum. Taro jekh puti avela jekh tikno čhavo, šaj da hine le 5-6 berš. Alo hem pištinđa: Ej, ej, ačhov, ačhov, ake, akava tiri tašnja perađan la. Me irađum man, dikhava, tačno ki mi džepa nane i tašnja e parengiri. Ej, korkori mange phenav: Pherde pare isi andre, sose akava čorolo, tikno čhavo na lela akala pare? Me ole pučhlum le: Ej tu tiknea, tut niko na dikhlja tut, andre ki akaja tašnja isi but pare. Odobor but pare, šaj te čine 10 čhera. Ali tu na lelan akala pare. Niko na dikhlja tut. Sose na lelan le? O Kinezi pučela akale tikne čhave. A šunen, o tikno čhavo so odgovorinela akale Kinezeske: Vallahi, man dikhlja man. Dikhlja man jekh sebepi kaj ov so dikhlja ma, me našti lelum akala pare. Phenđa: Koj? Nikoj na dikhlja tut. Akate samo me hem tu, koj dikhlja tut? O Allah dikhlja man. Miro Gospodari dikhlja man. O Devel dikhlja man. Vallahi, keda šunđa akava Kinezi akale čhaveskoro odgovor, kaj o Allah dikhela le taj šunela le, sebepi akava ovela muslimani. Mašallah. Dikhen akava tikno čhavo. Na ćerđa nisavo dersi, ništo na vaćerđa taro islam, ama sebepi pire šuže ahlakoja, sebepi akava tikno šužo delo, ćerđa le muslimani. A akava Kinezi avdive ki Jemen i tano muftija.